Kardom kadokave rat aphanta, kadokave ta mesen langbo. Lapen pini ke hedi, ako nanglitum aphan pini ta ako recipe nangvanpi thulo, lapen laso recipe abang kopima pulote hedi. Lasi pini recipe abang ke do-an ahan ta elong si jogrut ahan a recipe si neli nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lake khichiri pulo hedi, bang akhei alam pen kipu pulote khichiri pulo. Lapen pini ke laso recipe si nangthan nangcheshare pon-ikpo, to tangte video, to tangte kitun kedang abang le pangcheng pon thu-iklonang. Lapen khichiri kitun pulote hedi la dali ke kenangsot lo, dali pen la sang hedi, neli joha sang sen pon harlung isi he, lasi la dali pen la sang abang ke nim-etpo bikokpo pulo. Nanglitum kaprek asang le en pon ta chok hedi, pi asang ma nanglitum kipinunji lake ning hanglo. Ne bang asapso la joha asang ke anem pru dojet titi mati di angnim hedi. Amatsi la joha asang sen ponlo. Kai chover mat ke chungtung titi he, la ahut pen hedi, lason choselam lam hedi, chomesen titi. Kai chover pulote ajat ahan non chungtung tede titi mati di. Amatsi ahut pen ahut son choselam lo pulote di, chomesen titi. Lasi non la dali pen sang abang ke nim-et si neli bikoklo. Lapen non abang ke neli dak vegetables pipi ma hedi, ladak apangrum dunji an abang non en ponpo pulo, la fridge along pipi ma do cholo jo. Gajor pidunlo bokbok, anke lake motor ma, phulkobi, bandhakobi, jo la pahailo nanglitum kopi pi ma nanglitum ning hanglo la vegetables kepidunji ke hedi, ba pidunde ta chok, isi hini le pidun ta chok hedi, neli abang ke gute ahan lo kepidunji la do-an lo hedi, pangrum-etpo pu jalo. Si non la ponbomlo, anke la harsun hanso ketoktang hedi, lata keponpo. Anke dak dolang kepidunji ako la bonghom. La bonghom ta pidunji pi alo hedi, bonghom pidunlo pulote asapso thumai titi do. Lasi la bonghom pidunpo pulo, pura ipu mat ke pidunde he, ephar bak pidunpo, anke la harsun ke-er ta pidunpo pu jalo. Lapen non abang ke joha asang ta dali ta ingduklo mati di, nimne det ta chok he, bonta neli abang nimdetlo. Anke non abang ke cham-et jo-etlo, la do-an ahan ta neli pangrum laplo kopi pisi pidunji ma hedi, a color lang ingnon, colorful lo jo, varieties color dolo, kelok dolo, kelir dolo, ke-er dolo, dak abang ke morok thuhelo jo. Labang ke harsun hanso lo, lake mo philo. La do-an ahan ta neli non la cooker alongsi pidun-etpo hedi. Nanglitum lason choma chethe ma neli aphan than tha de. Nelitum ke ahut adak pen lason choselam jai. Lason main keselam nai ke nelitum la Monday, Tuesday, lasonsi selam lam hedi. Anke non abang ke kitun pon thu angdeng ano jo, lasi do-an ta neli thanlo mati di, elong vera cooker alongsi jogrutji pu he. Lasi non do-an ta neli jok thailo. Dak non kepidunji ke ingti, tharmit, lapen harsun hanso hedi, asapso ladak pidun chompo, baki an abang ke mo aphi si pidunpo pulo. Lang abang ke la than dipchit anchot kepidun hedi, bisi pidunlo pulote ekdom palang vurpo mati di, amatsi alang la han dipchit an hedi, inglumchit an la anchot lo kepidun. Lapen dak hotel kamari ke batai hini anchot, lapen bisi pangreng thulo pulote hedi, ingduk thulampo, la han anta do-an ingjir lappo. Lasi la batai hini pangrenglo, anke ahan ta jo la ingnon. Ne cooker gas padam-et pen ahan la ekdom men phunlo han an hedi, lapen bisi pangrenglo pulote ekdom ahan ingjir thullutpo. Anke non abang ke ako gas on thulo, anke non abang ke han parklok thulo, la adip ingpu-et pen ako parklok thu nangji hedi, la parkloklo, neli ladak hala harsun hanso kelep tang do mati di, laso apot ladak arnu si ako la cooker along jok un thudetpo pulo, la han along abang hedi khichiri along. Lapen ako dak pipi ma mosola kipidun abangke neli ladak jeera aduk, dhania aduk, lapen birik aduk. La-an chotlo kipidun ke, baki jat ta pidundelo. Lapen labangke jangthu kapasek long aharson hanso le hedi. Birik ethe pidun. Abisi pidun ta osomar atum chothun-edet nang pu jalo, amatsi ethe avelo kepidun hedi. Lapen ladak harson hanso ketok tang ta asapso pidun chompo pulo. La hala khichiri ketun along abang ta pidun-etlo hedi already. Ako ladak harson hanso kapasek long ta ako pidun thurup long hedi, la sekring kechomepiklo. La harson hanso ketok tang hedi. Lasi non neli la do-an ta pasekring ason arnupo, anke cooker along pidun thudetpo hedi. Hala nangtum pidun ta chok, pidunde ta chok, la long elaichi hedi. Neli angnim aphan pu amatsi ethe pidunlo pu ingsek dakdak hedi. Anke la han abang ekdom karklok loklo jo. Lasi non do-an ajangthu ta hedi, harson hanso pasek ta neli ladak cooker along jok un thu-etlo. Lasi non abangke ahan abangke pura men pamelo, dak kejokdunji aseng anta jokthailo mati di, non abangke la color mane angnim aphan hedi, ladak dhania arvo red ni si neli pidunlo jo. Lason khichiri lahai keselam nainai ke la puja ahut hedi, Durga Puja toho, la kaprek kaprek puja do mati di, Horsti Puja toho, Shivaratri toho, lason ahut ke labang akhei atum ke lason khichiri kabonai ke selet lepiklo. Lapen school along ta di la midday meal pupu ta lason khichiri si kipi, khichiri si kipipi mati di. Amatsi neli abangke hem along selam lang la hobi ala hedi. Amatsi neli hem along selam o khichiri hedi. Lasi pini abangke ako video pen nanglitum aphan ta nangpaklang pon thu-ikpo pulo. La khichiri kosonsi hem along keselam ma pu hedi nelitum. Lapen non abangke tang-etlo. Nangthan ta nangche-share pon iklo. Chola iknon, neli pamat ta pamat-etlo hedi. Arlung along thong-et jat-etlo. Lahelo pini nelitum breakfast lo. Anso kechup pu hedi. Jo lalo jo. Daksi do-an ahan ta pidun-etlo, kaprek ahan ne tun teng-ai ta nangne pu jalo hedi, amatsi along vese jokrutlo. Lalo khichiri pini neli nangthan nangche-share pon recipe lo lake. Nanglitum jongsi ning dok pulote like pi iknoi, nangli jirpi jirpo atum aphan che-share pon iknoi. Lasi pini video daksi ington ikpo, mo kaprek recipe ako nangklang thu bompo. Nanglitum mo ta nanglang un thu iknoi. To tangte pini recipe, pini video daksi ington ikpo, kadokave aphan ta dome thakme, kardom.